Lah. Halo, Vi. Di mana ki ini? Boleh. Mari ki. Vigo ga? Degaga. Musu ki pale, tojokka nongki-nongki. Iya pale, metu. Tojokka. Oh, Vivi. Itu telur kena. Hai. Ya, tajenna. Mae. Mama. Oh, wah, pinrang aja banget deh. Kena. Ini bawa dia. Iya. Lagi batu nak. Iya, ibu telepon. Iya. Waalaikumsalam, kenapai? Aga mupegau? Loka matinro, tapi mutelpokka. Magai? Jokka mai kita mange, engka kakaro si PJH, tapi sipaduka bawang, jadi melli ko. Tajenna. Leppaka melli Fani sibawa Diana. Oke sih. Hei, hei, Mei. Loki je maga kue. Desa gaga, jokka ba nongki-nongki. Awe, wasettoni ki anre. Iya tona tu Fani ku anre. Mama, iya, bertanya. Ma! Hir, jalan jokka tu. Lo kasi long jang, aku jokka rodo. Oh iya, pale. Pale. Ni guru sedie, gertappa. Bisa dia? Ya, anu ro, anggotana Akhir. Oh. Hendo e, iya toni bukan nyanre burane. Pi, Pi, jalan mali golla, Nak. Pi. Kigi si jokka nana lo. Iya lo telepon. Mati ni ma telepon ma. Halo, waalaikumsalam. Magi ki, Mak? Te ku monro ya, engka di ku gaku meramu. Oh, anu, masuka si bani anggotaku. Ini mapau? Cokol lesu. Matinro ki donnang, nappa de tu lo tedduki pame tuka. Lihat ti. Oh, iya. Tajenna. Antrana yolo medeca nolina aku maku. Deca nolina maku. Antra ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Te boleh. Oh, iya, naku guru-guru bawah kisah. Depa matinro ki donna, Mak. Yeh, wedding muhudang anrimu. Oh, gitu iya. Aja kutu maccule, Mak. Begitu lah samu. Pole magagamu, de tu ga missengi. Iya, Mak. nasiruntu kallolongetta. Tapi saddi kasi tomatoatta yang artinya, anak gadis membeli gula bertemu dengan pemuda gagah. Jika ingin keluar rumah, maka berpamitlah bersama orang tua. Niga na ero sideppena Air? Oh ya, anu, Faisal ero. Isekko, pe monro bolana ero. Ku yolona Alfamart monro. Oh, engka anu wala? Degaga. Matu pole ko Akhir. Oke si. Keni dikirimkan nomornya apa nih? Pege, pege, leka gere nomorna. Ini Fani e, senyum-senyum, si chat sibawa Faiz. Makkutoi. Hei, Mei, tareba manenna. Matu. Gellang riwata majekko, anre-anrena menre'e, bali ulu bale, yang artinya lari pertama. Kuningan atau logam yang dibuat melengkung. Lari kedua, makanan orang bandar. Lari ketiga, lawan kepala ikan. Maksud dari pantun tersebut adalah lari pertama. Yang dimaksud logam yang dibuat melengkung adalah mata pancing, yang dalam bahasa Bugis disebut meng. Lari kedua, makanan orang bandar adalah pisang, yang dalam bahasa Bugis disebut loka. Lari ketiga, lawan kepala ikan adalah ekor, yang dalam bahasa Bugis disebut ikko. Jadi, makna dari pantun tersebut adalah meng, loka, iko, yang dalam bahasa Lontra atau bahasa Bugis disebut meloka ri iko. Pegani ro Faiz. Tanyaga Faiz ero. Na iyana janci. Nengka tolengi newa sibawa. Halo, pegani? Halo? Tabe na, de jaji. Saka mendadak. Lo kigo? Oh, makkero ga? Iya, waluhe pedaki. Sale. Tang soppensai, purae kedo bekku, natea pemeng. Yang artinya, pada lari pertama yaitu bahwa bawalah ke kuburan atau bunuhlah. Pada lari kedua yaitu memihak atau berjanji. Pada lari ketiga yaitu ingkar. Jadi maknanya yaitu bunuhlah orang yang pernah memihak lalu kemudian ia ingkar karena dia adalah seorang pengkhianat.